Okay, trial mo na, trial. Okay. Trial lang. Sige, talikod mo sa sister, talikod mo. Yan na, anak. Okay, talikod lang. Sige, nagsabot ka mo ha, umpay nyo ha. Sige, pag-iwan akong go, ato ba mo, reaction ninyo ha. Sige, 1, 2, 3, go! Ay, balik. Sabot, dali, sabot. Sige, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, sige, muna. Balik na. Sige, talikod na. Dugay kayo makatalikod ng brothers na. Pintin gineron. Sige, 1, 2, 3, go! Ay, balik ka po. Oh, ito ba ito? Dinaki. Okay. Sige, balik. Sabot. Ano nga yung sabot? Tinapakaya mo. Sige, tarong sabot. Tinapakaya. Sige. 5, 4, 3, 2, 1. Talikod na. Yeah, op. 1, 2, 3, go! Balik. Okay, balik. Takot. Itaro na ayaw madugda ang bigas. Sabot, pagin mo, kanduol yun. Okay. Mana brothers? Sisters? Sige. 1, 2, 3, go! Patay! Di magkaon. Okay, balik. Dito ang brothers. Brothers, kamilaw. Palayo, dito mo sa mitana lagi. Dito mo sa mitana, dito linya. Yang linya, lihat. Okay, sige, talikod. Okay, talikod. Sabot na mo ha. Okay, 1, 2, 3, go! Oh, balik ka magsabot na po. Maghumang na rin. Kinaya yung tingog. Okay, sabot na otro. Kinaya rating mo brothers. Kinaya lagi. Hungong. Sige, 1, 2, 3, go! Patay! Ganda sisters! 1 point brothers! Hindi ba ang layon? Hindi ang layon. Sige. Balik, sabot. 1 point brothers! Secret sister.